ko sa woni pay ko a jombi ɗon wowta ɗum ada wonde mawɗo wonde jompuri si woni ha andi jawdi ko weli kon andi bon goto kala e hoore mum addatiya c'est exemplariste mi anda honno goto kala e hoore mum si hoore ma gasiyare no avenir ma ɗon kadi ko ɗo ka nawyuɗa ha ma yaay ɗon andi ɓe anda dina ɓe anda avenir ko lahira avenir mo janga ko ha o maya ko ka nawyuɗa ma ka rettuɗa golle ha maya avenir mo janga avenir gandol islam ko ka mayɗa on ya immitoyade e sa immitoy ke ha ñiiɓoya ka ñiiɓataɗo ko ɗon woni avenir jooma gandal idan oɗo tigi tigi o townata responsabilité ji ɗi o haqqilanta sansugol gurdam makko ɗam wona pay kon sansirta so o jombi neɓa taw ya financegol ɓeygu makko bimbi o déjà ɓe ɓi bon non ɓe ɓi pay kum ɓe ɓi ɗiɗo yaɗos ko ɗum waɗi ɓe falta kay tatoy pay koye ɗiɗo itta dongal ngal ɗuɗu ɗum goɗɗo ɗon kay finance muɗum ɗaɓɓa argument ji wasi ko kañum jippinta ndiyam fuɗina puɗi e tawa o falaka jombugol hay so humi dewgal ko falte ko debbo mo jiidata ko aduna o taw rondo dongal welatamo ko dombugol debbo mo jiidotako few waɗi noon falaka ni e waɓɓutu makko on bonde gokku ni e nokku on ni e responsabilité yagal ngal ko ɗum waɗi wonde mon ɗum heña noon tawa yo haaɓi o nefinike o watta accitirde ni debbo on o accata darade service ji desodiyal ngal no moƴƴiri cergal ngal waɗa السبب الخامس السحر ومنه صرف العطف قال تعالى ويعلمون الناس ما يفرقون به بين المرء وزوجه haray ka raɓɓinɗingol sababu joobo on ko mbile yagal ngal ɗum kadi no naate galleji ɗina fosa fosannade mbile yagal foti ko sunnetengal ndoniɗin jare ka weeyo foti ko waɗetengal e coñci foti ko waɗetengal e soɓe haɓɓe e poore fiwata ñolu waɗe ɗon ñola fiita yooru waɗe ka poore ɗon fiwata yooru foti ko waɗetengal e hunduko mayɗo maka juuɗe makko maka kasange makko maka keeci makko mbile yagal ngal andandarema e waɗetengal e canɗi waɗetengal e kunduɗe bareji e ko nanditata e muɗum ngal ɗo mbile yagal ngal jomiraɗo yeeti en woɓɓe ala e janngude sina ngal ɗo yuallimuna nnasa ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi ngal ɗo kadi no bonnude moƴƴa ko ɗum waɗi si a yii jikkuji ɓeygu ma sansi adoro esiwgol so tawina cheytane woni e makko tawi ɗum o ko bona jikkujo gorko kadi si sansi jikku ka galle ta debbo on adoro dogugol yo ndaaru kon ɗum waɗi moodi makko tawi ndaaru intérêt personnel intérêt ji wondigal ndin hiɗi ɗuuɗi haray ɗen andi noon hannde o zaman men ɗo alhamdulillah larsiken o zaman ɗo nema molnaɗo o newinani e ñawdugol sifa oɗo muskila no weliri fi kala e moɗon yaaɗo ila mawqi tv qur'ana.com o yaltinayi ko heɗo si mbeleyagal no makko ngal yaha few sa yahi tv qur'an.com a yata moccagol a jippinayi ɗon ko fatiha aɗo to classade suratul kahfi hikka ɗon fadlu أو تفسير فضل الأذكار أذكار الصباح والمساء هيك دون شيخ محمد مختار السنجيتي أذكار الصباح والمساء جين كان جتيجي دي هيك دون كرامو كوبي نجو غوتو كالا نو موتشي ديكو أندي كو نارا كديكو كرامو كوبي أندا بنتا ماهر المعيقلي الكلاس دون نو ساهي دي كدي تايكو مؤمن باي دنگان دي قرآن كو شفاء للمؤمنين wala yazil zalimin la khasara tay ko abandi ko perdi beydete no gasa beyda nawugol kono seeda mari iman a heedi ke ɗum ɗo a yata ñawdagol hayno ko ande ɗon andi coora wonti marchandise ɓurɗo welde marchandise ji ɗi ko ɗum miɗo tangini ay moccoɓe no faalani monopoliude moccugol ngol mo kala no faala hara ko sentir mum on monopolie moccugol ngol fiyo taw kanko watta piriji ɗi no yurmede Allah nden no yaaji mi fillito mi wiya tv qur'an.com sa yahi ɗon a jippina hoore ma ko heɗoɗa a mbiyata e nokku asababu sadis adamul muru'a angal mo ko bayagal kadi sonnajo ma do hiiɗo ɗi dugula yagal woni e neɗɗo o welata wonɗo si goɗɗo dugulɗike ha yaafo ɗon ɗo no kaani seeɗa kon falawde kon kono wowlay tawi o ƴettay honɗo naɓa e nder duburi o ƴetta ɗum honɗo ara o sooɗali ɗo naada e maafe on wela wonɗo donc ko ɗon mi haɗata
nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o laatno ɓurɗo moƴƴande ɓeygure ko ɗum waɗi no ɓeygure jogorte fof ɓe gelno dépense ko lewru e lebbi ɓe wallinirayno ɓe wallinayno wonde hitande dépense si ɓe hewti ka suudu golle maɓɓe arande ɗen ko gosagol awal chein ko ɓe daranto si ɓe yalte ka suudu ko gosagol kala sal waɓutu ɓe gosantomo ɗo sina a nawnu a lorrata yimɓe ɓe awa noon ka fewniɗen hannde ɗo jama goso dey yo gose moƴƴa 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 coñci ɗin loote ha laaɓa waɗe oɗo sawi loote ha laaɓa nawnare no ari nde en fof ande mo kala no wiigoy ko sinisite woni ka kine muɗum kono ko fenade ko ɗimmoɓe muɗum ɓen woni sinisite o na kañum ko ɗum waɗi joni ka julde hari julde juuɗe ko memminoto e julde allahu akbar ko laabi nayyi joni ka kine ɗo ƴettay tel ka hunduko ɗo ŋaaɓugol sondula ƴettino modèle joni ŋaaɓayɓe sondula e julde ɓe heɓe andi ko yaltata kon uuraɓe faalte kalugol kono ɓe andano kalirte sinda sawa ɗum edi awagol ɗum noon no tappirɗa ɗo accirɗa ko duɗal woni e yaltude sababu saabi attakabbur wal khuyala mawnintinare ɗum kadi ko sababu e accitugol ngol no taw ay ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam accitino bintul juwayni mawnintinare sonnajo on mawnintini moƴƴa nelaɗo memimo to wi audu billahi minka maki yaw amoɗo wi jano ani sonnajo so labama ɓe yaafo ɗon ko ɓuri ɗude kon kan kadi on tawi dewgal gotal ko waɗi noon ko nde o mawnintini ha o gayni yanude few hay hunde noon jomboyamo hay joni ɗewna no heewi sababu jeetata bon juutugol ɗengal italatul lisan sonnajo si woni wula hundukojo mo fotti o yennaymo o yennete ammode makko o yennayi mawɓe maɗa ɓen o yennayi kawtal ngal o yennayi yiɓɓe maɗa ɓen o yennayi ɓiɓɓe makko ɓen o yennayi kala mo gollidi ala ɗi golle juutugol ɗengal ɗum noon kadi ko masibo miɗo andi ɗo sonnajo jibinanɗo gorko ɓiɓɓe jeego o haɓide e ɓiɓɓe makko gorko on waɗi intervention sonnajo on dari fewti modi mum wi'i accidan e ɓe ɓiɓɓe na ɓiɓɓe mani ko ɓiɓɓe gorko goo ko gorko goo mi heɓani ɓe fi kala jeego heɓi keɗon taw si ngal cergal ɗon barkay ɗuma honno ngal dewgal ɗon barkay ɗo yeeso hakkude on gorko heɗiɗo kaɗo haala sababu jeenaɓa yo e sakkitiɗon telen emin enen ɗi yiiɗen ɗin mi adde cheikh ibne bas darode inchallah kono ngu nderira ko feƴƴitungu hannde nguɗo nderira ko hannde heɓugu worɓe rewɓe worɓe ɓen no faala haraka kaɓe fowto tun koɓe ɗaɓɓu debbo marɗo sonnajo yeeyay ɗo madina ɗo kaw jogiiɗo mote on no jogitiɓe moodi muɗum ustafi kaare en jombimo ɗo joni tigi tigari ɓe tampi kono on joni ko tambiɓe ko andi ko tambirede jawde on susata ɓen ɗon aduna si ɓen ɗon no faala waɗay sina yeeso makko o memataɓe few ɓeymuma sodanima coñci ko ɗin ɓorniɗa o soodi danki ko ɗon waloto ɗon o soodi moto ma oto ko ɗon dogata dépense ko kanko wallinta a ñaami tew sa an wosi kanko addoy on ko kanko makata an a wowlay rewɓe ɓen kadi boy e maɓɓe hari no jogiti l'islam o ɗum ɗo woni yaltinde e sonnaɓe ɓe hijabu go hijabu yaltinaɓe ka dewle yaltinaɓe gollal ɓe naate goɗɗum no wiye susu ɓe haldi joni kamɓe pecciraɓe ɓen kamɓe nawliraɓe ɓen kamɓe weldiɓe yoɓe waɗa susu fiisi ɓiɗɗo maɓɓe no jombede ma ɗum ɗo e ɗum ɗo mo kala waɗay seewal ma seeje ɗiɗi ma tati waɗay carton sabunde waɗay complet ɗum ɗo e ɗum ɗo be on tigui waɗa ɗum woɓɓe noon moodi mum mala hay ka kunna hum ka liƴƴi fuuto joni noon ɓe haaldidama ɗum ɓenna joni ɓe a newnanelam mi yeeya jinjam bete nani woɓɓe ɓen defa ñiiri yeeya woɓɓe ɓen ƴette e baaru tigui tigui on naata golle par ce que joni no mari susu yoɓeteɗo yoɓay contribution lewru ko halda kom yoɓay coggu seeje yoɓay coggu ɗum ɗa yoɓay coggu ɗum ɗa
on keesu ɗon fo hay goto townanta ɗum goɗɗo ɓe naata ɗum ɗo ha taw joni ɓe naata yeeyi ɓe wallina janngugol ngol non ɗo kadi yaha ha wonde he tigi tigi on watta joni ɓe hiiroya ha kawo wano yaha e joni ñalle kawo wano ñallire no wotano neɓata rimerji fuɗɗo hakkude gorko e debbo on siɓɓe debbo gorko ma welduɓe makko fuɗɗade he watta yila e ɓeygu ma de min yiimo hande nokkel kaari ma min yii kanko e kaarijo ko honno goɗɗo heɓirta client sodanomo ko heɓa tono ñande o ñande wara e sodane aña on kommo min watta ɗum ko ɗum wanne nelaɗo sallallahu mako no sa yi nderra ko ɗoftago ɗon e hoore yeeso ila akhir ladi sa ala jogi to hoore ma joni a tigi wen ka ɓuura man yuqashu ha nafsi fa ulaika humul muflihun ko ɗiɗo mo siɓɓe julɓe on yoga e enen ɗi suutuɗen hina e woɗɗigoy no woodi arna ɗiɗo battinayi ɗi direct e dow gurdan hakkude gorko e sonnajo muɗum seedugol ideji goy e seedugol culture ji e seedugol jokkereji ɗi en ɗanji kadi an faama jokkere en ɗan ko hunde kaare hunde kaare hunde kaare min mi faama koni jokkere en ɗan ko hunde kaare hunde kaare hunde kaare wonde yaha enen ɗo yeddodire wullitoɗa ka mawɓe maɗen e ka mawɓe am ɓen min kadi mi wullito ka yiɓɓe am ɓe ka mawɓe am ɓe yaha haɗe wultal ɗuuɗa o jaɓatami yaha ɗo o jaɓatami waɗa ɗum ɗo o jaɓatami ɗum ɗo kadi no tawa e sababuji cerle ɗen yeddodire ɓey nguureji ɗin ɓey nguure gorko on e ɓey nguure sonnajo on ɓen kadi si yeddodiriɓe yeddodiri kadi noon de sababuji cerle ɗen worɓe musidal gorko on ma musidal debbo wurtagol ka galle ka wuurida ɗon goɗɗo e maɓɓe wurto ɓey nguure goo wurto taw kayre andi ko waɗoton kayre andi ko accoton ɓe jonnatama heɓa liberté ma on fewjanaka ma waɗa plan mo annduɗa oɗo malete ma malkite naɓa ɗon ɓeygu ma ɓiɗɗum ɗum ɗo kadi no tawa cerle ɗen alkhulasa qala baqiyatu salaf wa imamu l asr al allamatu cheikh ibnu bas rahimahullah للطلاق أسباب كثيرة منها عدم الوئام بين الزوجين بأن لا يحصل محبة من أحدهما أو من كل منهما للآخر منها سوء الخلق المرأة على عدم السمع والطاعة لزوجها بالمعروف ومنها سوء خلق الزوج وظلمه للمرأة وعدم إنصافه لها ومنها عجزها عن القيام بحقوقها أو عجزها عن القيام بحقوقه ومنها وقوع المعاصي من أحدهما أو من كل واحد منهما فتسوء الحال بينهما بسبب ذلك حتى تكون النتيجة الطلاق ومن ذلك تعاطي الزوج المسكرات أو التدخين أو تعاطي المرأة ذلك ومنها سوء الحال بين المرأة ووالدي الزوج أو أحدهما وعدم استعمال السياسة الحكيمة في معاملتهما أو أحدهما ومن عدم عناية المرأة بالنظافة والتصنع للزوج باللباس الحسن والرائحة الطيبة والكلام الطيب والبشاشة الحسنة عند اللقاء والاجتماع ومنها عدم رؤية الزوج للمرأة قبل الدخول بها لا شك أن عدم رؤية الزوج للمرأة قبل النكاح قد يكون من أسباب الطلاق إن وجدها خلاف ما وصفت له ولهذا شرع سبحانه للزوج أن يرى المرأة قبل الزواج حيث أمكن ذلك قال صلى الله عليه وسلم إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع ينظر منها إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل فإن ذلك أحرى أن يؤدم بينهما رواه أحمد وأبو داود بإسناد حسن صح الحاكم من حديث جابر رضي الله عنه ثم ذكر حديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه ثم حديث أبي هريرة رضي الله عنه ثم قال وهذه الأحاديث وما جاء في معناها كلها تدل على شرعية النظر للمخطوبة قبل عقد النكاح لأن ذلك أقرب إلى التوفيق وحسن العاقبة سيبقى جولنا نقول خلاصة هديدو ويدكم هديدو سلف فجو بين imam o zamanu ɗo cheikh ibnu bas jomiraɗo gandal mo anduɗen yo allah yurmimo kaw ɓe liton o maki cerle ɗen no mari sababuji o raɓɓinini waɗi kulasa goo on awa angal nantodira hakkude residirɓe ɓen tawa yani ɓe nanodira koɗo wiyete yiitida angal yiitidugol ngol tawa goto kala yiiɗa o ya si daarima no tagirano ma daari ko wolta kon haala makko kam ma daari mouvement tan sifa noon on welirta ɗum tawino gorko on wayi noon welirta debbo no debbo on wayi noon welirta gorko on ma giggol ala hakkude maɓɓe ma goɗɗo maɓɓe yiiɗa o yawa maki ɗum noon sababe dewgal koɗo waɗi ndeyɗa jomma dar somo yiɗma ta forcé ta force jiwama o kitirgol mo fewi ɗiɗi bonugol jikkude suddi ɗon o nanata o ɗoftata ko mawdi makko no moƴƴiri tati bonugol jikku gorko on toñugol mo debbo on ronkamo laaɓande reedu nayi ronkugol gorko on daranagol haqqeji debbo on ma ronkugol debbo on daranagol haqqeji gorko on
joyi yani zunubaji ɗin goɗɗo e maɓɓe faggitagol ɗi ma goto kala e maɓɓe faggitoɗi alhaali on bona hakkude maɓɓe saabu koɓe faggitiɗi kon ha résultat o wona cergal jeego goɗɗo e maɓɓe ñamugol ko sulinta ma yara ko sulinta ma fiima foti ko gorko ma ko suddi ɗon jeeɗɗi alhaali on bonugol hakkude debbo on e mawɓe gorko on ma gooto e mawɓe gorko on foti ko yumma gorko on ma ben gorko on ɓen kadi no ukkito bonna dewgal surtout si gorko on hippaali gollitirde politique moƴƴo debbo on wawali heɓude politique moƴƴo no gollodira e mawɓe oɗo gorko ma gooto e mawɓe oɗo gorko angal toppitagol sonnajo laaɓal o wona saltuɗo o ronka moƴƴintinanade moodi makko coñci makko ɗi labes maɓɓe urgal ngol uura haala kam moƴƴa moose ɗe laabe si ɓe fottima si ɓe moɓodiri fottugol ngol hayka salon ma ka yaasi amma noon moɓodirgol ngo dandu ka suudu anga amma ko noon kadi gorko toragol jiwara daralimo ɗum ɗon kadi no adda probléme ɓe wi cheikh ibne bas maki ɗum fof no adda probléme no wona sababuji cergal surtout sa sifanama debbo himo wayni ɓay ɗon andi yimɓe ɓen no wayi noon si ɓe yiɗima ɓe publicité to ni no wawɗa no fotata noon si ɓe añima ɓe minimisete to ley no fotata noon haray noon ko ɗum allah subahana taala sar ine cergal ngal yo gorko ndaaru debbo on so tawi o newike no daariramo e maki si goɗɗo e mon faalama resude goɗɗo wawi no daariramo yo ndaarumo ndaarugol mo gon tawete ko noddimo resugol debbo on maki si tawi o heeɓi no daariramo darɗe ɗe no noddamo e resugol debbo on yo waɗu ɗum ɗo ɗen darɗe ɗo no newna ko ɗum ɓuri handude e nde ɓe duumodata o hadisa ɗo ko jaabir fildima hadise goo ko almughirata ibne shuba hadise ko abi hurata ɗeɗo ko haɗi jantode nde ko fi juutay on say cheikh ibne bas maki ɗiɗo hadisaji e mana majji ko ari kon ɗum ɗo fof ko tinda ko sar'inede torotoɗo e ndaaru toreteɗo addo dewgal ngal humede saabu ko ɗum ɓurata ɓannude yoɓe nanodir ko ɗum ɓurata moƴƴinde battaneji maɓɓe ɗin ɗum ɗo gan no tawa e moƴƴi l'islamu ɗin ɗinɗi l'islamu on addi hiɗen andi ko islamu addi kon fof ko malal wonande jiyaɓɓen ko nafoore wonande population on ɗo wo on tuma wo ko ɗum o nden wo ko heddani en ɗo ko hunde wotere ko sakkitorten kon ɗo ko hunde wotere cergal no adda sunoji ka social ka jikkuji molanaɗi sunoji ɗin nden tori allah subahana taala woɗɗintingen e cuuɗi julɓe ɓen bone ɗiɗo sunoji haray wal hasil ko ɗum woni akhiran inna aba hadihi lmasala taqaw ala kahili l usra walmujtama'i wal ilam فكلهم شركاء في هذه الجريمة التي يدفع خسائرها الأطفال المساكين والمظلوم من النساء وكثيرا ما تدخل الأطراف الخارجية في إفساد ما بين الزوجين وعلى حسب الإحصاءات من حالات الطلاق كان تدخل أهل الزوجين من الأسباب المباشرة فيها ونحن نعلم أن أكثر المحرضين على الطلاق هم من أشد الناس حرصا على أن لا يقع الطلاق عندهم وأما عند غيرهم فهم من المؤججين له والعياذ بالله haray musidɓe julɓe nene gotoɓe en fokkititeren daragol e oɗo darsu meɗen hande darorteɗen wonde dongal ko ɗum woni rondagol zunubu taho nambara o masala ɗo ko dewle ɗen woni helde kon goɗɗum ko ɓey ngureji oɗo gorko e oɗo sonnajo kamɓe rondoto ngal ɗon dongal yeeso allah yawmal qiyamati goɗɗum ko jama on tigi wuuridaɓen ɓe debbo on yadata marché ma gorko goreɓe gorko on ɓe o yewdata o yewta ko woni ka nder suudu makko ɓe kuurasamo yo helu dewgal makko ngal ma ɓeɗo kuurasa eɓe debbo nde ɓe yaada ka marché walla jonnalima dépension owo himo yoori julɗe o gaynani ɗum ɗelle o famin tum ɓeɗo kañum e ɗi information ji wonɗe e informude no aduna wuurire tawi na noon aduna gasete wuurirede ɓeɗo no kafi rondagol oɗo crime mo tawi crime on ko rondoto perdi ɗi yani crime puusanayɗo perdi ɓeɗo boboɓe ɓeɗo fayɓe miskinoɓe accita ɓe nene mum accita ma ɓeɗo rewɓe toñaɓe accita nde tawno ko heewi ko ɗuuɗi e accitale on taway ko yimɓe wonɓe serato ukkiti bonni hakkude resondirɓe ɓen ɗiɗo darama tawama bon cerle waɗuɗe ɗen 74,6% immorde alhaali cerle ɗen kon ukkitagol woɓɓe hakkude resondirɓe ɓen ɗiɗo direct ko ɗum woni helde awa dewle ɗen oɗo maki iɗen andi ko ɓuri heewde rerɗinayɓe cuune an ya helu dewgal ma ngal
ata e kamɓe ɓuri tiidde jogitagol dewgal maɓɓe ngal ɓurɓe wakkilare e waddidirgol e cuunugol yimɓe ɓen accitu o ma yedde debbo ta wonde sifa o gorko ata ala ɓurɗo wawde wonude ka muɗum ha hewtiɓe ɓe yiɗata cergal yanu ka maɓɓe few amma so tawi koka goɗɗo ɓe tawa e huɓɓoɓe yiite ngen nde mooli allah subahanahu wa taala hiɗen andita ɗo sonnajo moƴƴo yahdurni fi dhalik anna zawjatan saliha tazawwaza alayha zawjuha bighayri sababin wadihin wa kana min tayyibi akhlaqiha wa ta'amuliha an waqafa aqrabu an-nas ila zawjiha ضده وقاموا معها فلما اجتمع أبوه وأمه وأخواته معها وطالبوها بفراقه وأنهم سوف يقاطعونه نصرة لها قالت هذه العاقلة جزاكم الله خيرا بما قلتم وبما أحسستم ولكن تعالوا وافهموا مني أن لو أني تاوعتكم وطلبت الطلاق ماذا سوف يكون سوف ينصرف عني كل منكم سوف يغلق الباب كل مع زوجه وأولاده ولا يبقى من يشعر بمرارة اليتم والطلاق إلا أنا وأولادي زوجي أخطأ بحقي ولكن لا أتبع خطأه بخطأ آخر وأجني على أولادي هذا هو لسان هذه العاقلة المؤمنة التي اهتمت بمصلحة أولادها ونفسها ولم تأخذها العواطف فالطلاق أمره مر كما سبق لا يشعر به إلا من وقع فيه وبعد أن يقع الفأس بالرأس لا ينفع بعد ذلك ندم ولا حسرة وكم من الرجال والنساء من بكى وأكثر من البكاء على فقد زوجته ولكن بعد أن صار البكاء لا ينفعه شيئا ولا يرد له ما فات من ضياع لهذه الأسرة التي كانت تنعم بنعم الله على مسيب جلبنين غوتوبة هيدن أندينا دوبا إن أنديتي سناجو موتيو رسيمو jombi kadi ɓeydi e hoore makko kono faaminali mo andali ko sabu on ɗum tigi tigi par ce que na tawi mo timminani gorko on ko gorko on hato jini kon fof kono tawi on sonnajo jikkuji makko ɗin ko jikkuji moƴƴi laaɓuɗi mo andi no gollodirte nde ɓurɓe ɓattade gorko jombuɗo on darode e sonnajo on darti on gorko ɓeyduɗo e hoore ɓeygu muɗum ɓe wi'i sonnajo on ɓa ben gorko on e yumma gorko on e bandiraɓe gorko on darodi e on sonnajo ɓe wi he o gorko toñima min ko ɓiɗɗo am ko min heɓimo ɓeɗo kadi ko nene goto an kono minen meɗi yiya o ko neɗɗo dulluɗo ni mo andano golte seedu e makko sa seedi e makko minen kadi min taƴotomo men walle sonnajo on tawino mari haqqille o wi Allah yoɓo moƴƴere saabu ko wowluɗon ɗo e saabu ko so an ɗon mi awa komi mari confiance ɗo e ande saabu ko waɗi ɗum ɗon kon sikku no bete min famodira e so waɗa ɗum ɗon kono miɗo wiya on are mi famina on ɗo goɗɗum ene si mi ɗoftike on joni mi ɗaɓɓiri o yo accitan ko honɗum kadi wonoyta ɓawo nde o accitinmi o wino gasa onon fof i won kami won ɗon goto kala e mon hoota ka suudu muɗum naatida e ɓeygu muɗum e modi mum fermon baafal ngal mo kala naatida e ɓiɓɓe muɗum ka suudu muɗum naatida e ɓeyguli mum ka saburji muɗum fermon baafe heddata ko so'ayɗo ngulendi alyatima yagal fayɓe e nguleedi seedugol e moodi muɗum sowona min e ɓiɓɓe am ɓen o wi moodi am falji e haqqe am ɗum ɗo miɗo felliti o falji am kono mi jokkintinta faljere makko nden faljere goo kadi mi waɗa crime e hoore ɓiɓɓe am ɓen ko ɗum ɗo woni ɗengal o jooma haqqille gomɗinɗo Allah ɗo toppitiiɗo wattaniila maslaha ɓiɓɓe makko ɓen ndaari maslaha wonki muɗum kin jiñugol e jingalngol faale nanngaalimo cergal affaire mum on no lammi wono wowlirɗen ɓaawa to so'ata ɗum sinanmo ngal yani e hoore muɗum ɓaawo nde wiɗen teenirde nden taƴi hoore nden nin se nafata hannde kadi jaka mi taƴatanamo hoore nden kono ɗum nafata hoore nden taƴi no foti worɓe e rewɓe wullayɓe ɓe wulla kadi ko ɗuuɗi ko ɓe waasa moodi maɓɓe ma ɓeygu maɓɓe kono ɓaawde tawi wullandu nafata fus wullandun artirta ko fuuti ko immorde yeebaare ɓeygure nden ndeɗo ɓeygure laatinode no nemino nemaji Allah hakkude an e ɓeygu ma e maɗa ɓiɓɓe ɓen onon ɗo moɓotonoɓe hawta nokku ngotu ñaama nokku ngotu hiira nokku ngotu rewto nokku ngotu janto inde Allah nokku ngotu fewjoɗa
tawa joni goto e mon no gasa hiwrata ko yattode haray musidɓe julɓe nene gotoɓe fawde ɓanginɗen ɓeru nde ɗo ɓanginande en aroye e ɓanginande ɗiɗaɓere mi fodi on inchallah en yewto e ɓeyden ɗo seeɗa ɓay fii ɗum ɗo no anidiri ni cergal ko affaire sar'inaɗo kono feere wo ala anden ma'ana cergal e ko honno cergal waɗirte ka sharia e ko honno rentorte eɗi sharia o rentiniri ɗin e honno warrete tigi tigo goto kala ko honɗum woni haqqe muɗum mi toriki Allah noon Allah wata en haton jing Allah wata en haton jing e pratique gugol ɗum e hoore men few mais mawdu men are won ko ɗum ɗo ko honɗum woni cergal ngal noon joni ko honɗum woni cergal sunna e bid'a ko honɗum woni edda ko neediji hen ɗi accituɗo e accitaɗo jogoto hara ko Allah e nelaɗo ɓe jokki ko honɗum woni wondugol e nder cergal ko cergal ko tikkere honde accitirta ɓeygu ma hara wonata accitike ma accitaki jombiri goɗɗo anni e wondugol e makko haaju makko gasa accitamo ko honɗum woni ñawore ngal ɗon dewgal garoya muɗum inchallah kono hande ɗon darade dewde wa sallllahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رأي مسيب جلبة يبتي الله سبحانه وتعالى edo do nema mo nemini en tawnede nde ɗo yewtere eddorike mo kanko jalla wa ala yo yobbu yewtuɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude e jodde enen jama hettiɓe seeni ɓen heɗiti waɗi fondo mum e gona yewtede kon Allah taw hara en faami ko yewta kon o newnana en kadi gollitirɗum haray no ɓe fotirno noon yewtere nden ɓe raɓɓindini e mayre e wonde tan on juuti kono ɗen anndi no woodi toɓɓe goo ɗe tawata fii majje on heno yaaji ko on tigi wakkili wo be juuta seeɗa aray ɗen toro jama o yaafagol ko tawi kon tan on pooɗike seeɗa aray noon no ɓe makirno noon ka fuɗɗode e nde ɗo toɓɓere ko toɓɓere yurmude yiwtugol fii mayre kono le ɓe nde yewte fii mum nde tawi jomiraɗo subhanahu wa taala taguɗo en on o yewti fimere ka qur'an nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam yewti fimere ka sunna ɓe gollitirinde kamɓe tigi ka ɓeygure maɓɓe e sahabaɓe kadi gollitiri ɗum e tawede maɓɓe ɓe yiltani woɓɓe ko tawi kon no ɓoyɗi ɓe tabintini ko tawi kon hino feewi ɗum noon haray en toro allah subhanahu wa taala yo allah ɓuttina en ka hoɗande meɗen ha tawa ɗeɗo cerle ɗuytoto en anndi kam ɗe wawata iwde few ɗum noon ko noon allah subhanahu wa taala waɗiri ko sunnatullahi fiina ko sunna allah mo waɗi e ɓiɓɓe adama ɓen haray ko be serte wonde kono noon eɗe yiili nde tawata ɓurtu waɗeke galleji e nanodiral e famodiral e naɓidal ha tawa cerle ɗen ɗe ɗuytoto
e tawa hewtade ga alhaali o hewti ɗo ɗum noon haray ko alda e junnugol ta en bonnuto koɓe maaki kon nde wonno koɓe hewti kon heno laaɓi haray lande no duwano fawade hoore ɗo ɓayɗe gandi ɓawde cerle ɗe waɗi no woodi piiji buy wonɗi wadde ɓawde serta ko ɓuri kanude ko ɓuri ñiddude kon koko ɓe signali en kon ka nder yewtere ga ko ɓawonde julɓe ɗiɗo ƴettidiri tawi koɓe julɓe musidɓe aɗo dewgal ngal wonde dewgal ngal ari ngal watti e hoore siɗɗanka ko diina kan nde cergal ngal waɗi siɗɗoyagal ngal ngal hawke wawa so tawi ko hakkude julɗo e kefeero ma hakkude hefere ɓe ɗiɗo wonno golloɗiɗo ɓawde ɓe waynodiri alhaali o wawa noon ɗum ɗon o jeeya ko ɓuri kanude kowoni wadde kon e ɓawa dewle ɗe ɗe gandi conséquence ji buyno arde ɓawa toon e jattugol galleji e yeebagol ɓiɓɓe jibinaɓe ɓen bonodirgol hakkude gori ɗin ɗiɗi e ko nanditata e ɗiɗo piiji buyno toon ɗi tawata e hino ara ɓaawo cergal ngal ɗum noon ɓayɓe fodi en bi idnillahi taala ɓe jokkitoto toɓɓere nden ɗeɗo lande ara e on tum ko honɗum woni haqqe sonnajo ɓaawo nde o accita ka galle muudi makko honɗum o l'islamu jonnimo toon ma so tawi o mara toon goɗɗum ɗeɗo lande ko aroyeɗe inchallah e mawdu on ɓay himo heddi haray ɓeɗo ko yewta ɗo ko ngal arsuko e manditagol e gollitirgol haray inchallah e ñande tawoyno newo ka mawdu on timmine o inchallah en humpite jama on kadi no humpitirani wawen tummodirde kadi e nokku on ɗo ma so tawi ko nokku goo kadi woni ko fottanano fottana inchallah kono ɓe jokkitano e yewtere nden fi e wawa andude ko hebbiti kon en toro allah subhanahu wa taala kamɓe tinniɓe yewti yewtere nde yo allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude en joddi enen jama hedditiɓe ɓe yo allah subhanahu wa taala artude en famugol e gollitirgol yo allah faami en diina kan yo allah artu ko en tabitugol e hoore makka tawde eɗen ƴettite hara allahu tabaraka wa taala no weltani en haray ko telen no wonɗen darade jama on weltanama ɓe jarnama fota ko hena seeɗa notagol noddano ɗum ɓay yewtowo ko wawi yewtude o ko seerama sutti yewtoɓe ɓawa makko yeeso makko sego kanko tun haray o rewde toon bindi ɗi o jogui ɗin aray ɗon na mohadara o woni o so tawi heɗitiɓe no woodi ɗum noon e wonde juuti kono jama no intéressé kona yewtede kon seede mum yimɓeɓen soƴƴaki ɗanaki e ko nandideta e ɗum haray ɗum no holli yewterde no himmi jama on torki allah subhanahu wa taala nafire ko yewta kon hara en darata wona ɗo yaafo ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. musidɓe julɓe hara yewtonen ko ɗo haaɗi hara ene jokkitani